Prosesu sira ne'ebé iha Ministériu Públiku inklui ró haksolok kontinuasaun ba iha investigasaun sei la'o, no seidauk redelegasaun ba Komisaun Anti-Korrupsaun. Prokuradór-Jerál da Repúblika, Nelson de Carvalho, ba jornalista sira iha Aitarak Laran, bainhira partisipa serimónia isar bandeira Tersa ne'e katak, reputasaun prosesuál Prokuradór-Jerál labele fó komentáriu, maibé sei klaru prosesu sira-ne'e iha ona Ministériu Públiku, kontinuasaun ba iha investigasaun kontinua la'o. Nia mós dehan depende ba prokuradór titulár, tanba iha Ministériu Públiku iha mós gabinete ida maka responsabilidade ba ida-ne'e. Maibé kona-ba ró haksolok, kestaun prosesu labele ko'alia. Nia mós subliña tan katak investigasaun lori tempu naruk, tanba iha investigasaun ne'e iha kestaun barak mak sei koloka. Iha fatin hanesan, Komisáriu KAK Rui Pereira dehan, nia parte sei hasoru malu ho Prokuradór-Jerál da Repúblika hodi ko'alia kona-ba prosesu ne'e, tanba to'o agora seidauk iha redelegasaun ba KAK hodi halo investigasaun. Terezinha de Deus, STL News.